Banghini ariso apran kedam aputhak Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen birta amei kepha. Kesung kepho ahem kahumri damji aphan kepachetang. Banghini ariso apran karmut atum aphan ingsai nangji lapen laso alam pen anut kaprek abangphu abangphi aphan pasungsedet nangji pusi ALFA pen kepachetang. Rongkangthir arong don throksikep angbong ringvel isi, rong asor kaningri. Kardom, non birta angton pen arjutha. Dokmoka thana angkang Panjuri Kosari Gaon arong along banghini ariso apran karmut alam pen Vosik 12 arni Karbi Anglong Autonomous Council akeban CEM sirkut along tongsekot pen birta amei pado. Birta amei along aphrangsi banghini ariso apran kanahok aputhak CEM Tuliram Ronghang ningduk chipi lapen banghini ariso apran karmut atum aphan pinrem pon. Kesung kepho donne ahemtun aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh pho pho dihina kerap pidamji pusonta CEM Ronghang pachetak lapen keton kelang atum banghini ariso apran karmut along kacherap atum aphan ribom lang lapen ajak aphan ingnang pontanglo puta alangli pherangke aphan than pachini. Karbi Anglong pen angtan lo kecharli a-osomar matha nangne. Laso aputhak kelang pangching akam keton kelang atum klembomlo pusonta CEM Ronghang ningje. Monsam atomon kevan along pherangke atum ta nangcherap nangchetodun nangji pusonta CEM Ronghang ningjethu. এই গোটেইখিনি law and order লগত মই গোটেইখিনি কথা পাতিছোঁ। মুকেশ ছাৰ লগত, তেওঁৰ লগত মই সদায় 24 ছাৰ মই যোগাযোগ আছোঁ। চিফ মিনিষ্টাৰৰ লগত মই যোগাযোগ দিনত 10 বাৰমান মোৰ লগত যোগাযোগ আছে। এই গোটেইখিনি যোগাযোগ কেনে ঠাণ্ডা, পৰিস্থিতিটো ঠাণ্ডা হ'ব লাগে, অপৰাধীবিলাকক এৰেষ্ট কৰিব লাগে। SP, DC মই অৰ্ডাৰ মতে কাম কৰি আছে তেওঁলোকৰ। মুকেশ আগৰৱাল তেওঁ কৈছে, ADGP, sir আপুনি নহ'লে আমি কাম কৰি আছে, ছাৰ আপুনি সোনকালে আহক। হ'ব, মই মুকেশ আগৰৱালক কৈছোঁ, মই আহি আছোঁ। মই অসমৰ বাহিৰত গুচি গৈছোঁ। এই দুদিনৰ কাৰণে মই গুচি গৈছোঁ, আকৌ যোৱাকালি মই গুচি আহিলোঁ। Nelitum aphrangsi Nilotpal lapen Abhijit aphan apran karmut atum aphan pinremlo. ALFA pen banghini ariso aphan apran karmut aputhak lapuson ningje paphrang damsi Nilotpal lapen Abhijit aphan apran karmut ke ajahak kematha thekthe abangphu atum, Karbi hamphang atum kali, sorkar, rong arat lapen jongjong chelang pensi apap kedo abangphu aphan ingsai nangji pusi pachetak alo along ALFA asongja ningje. Arje abang chelang pen monit aphan pangno thapthedet nangji lapen khei 12 angbong kachinghon henlo hamphang along monsam atovar ketholo puta ALFA asongja pachetak alo along pachetak. Lumbajong Development Block adunghet kedo 7 Miles Rongkangthirpo arong along kadokave don throksikep an do. Ringvel isi do. Rong arat la isivet aringvel alangsi kejun lapen hemrit kabo che-i. Ringvel isi do. Rong arat la isi aringvel alangsi kejun lapen hemrit kabo che-i. Rongkangthir arong Lumbajong Development Block adungsi do. Arong along PHE ta do, bonta rong asor pini arni anta kemesen kejun alang longle pusi rong asor ningje renti. Rongkangthir arat langkang-ik pen nangpajok nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan rong arat tovar cholang renti. Non malomso apor aphan dihina apharman birta amei pon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Gita Ashram ahavar along kepado AG hithi mate AG market lapen me therang mate street light vosi 12 arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron Ingpu si Gita Ashram arong arat arideng pajir. Lapen labangso kangpupon along pachetongdunsi RTK pen kasonse audio album ta ingpudun. Mei along ove kimi Lunsepo, Christine Teron, Harmony Bey, Mongol Engleng lapen Bikrom Rongpi atum chetongdun. Gita Ashram ahithi kapachingthurji aphan ta rat angno EM Teron lamthe chechak tekang. Bokajan Subdivision Hanjanglangso Indoor Stadium along vosi 12 arni Nilip Nihang Karbi Rong Asar Amei pen Bidung 24 hamphang asong aphan karcho asai pado. Jackson Ingti chepahimpupon amei along mei kepha alamthe Dhorom Sing Teron si kachetong arat aphan than pachini. Karcho amei along Bidung 24 asong abidisar J.I. Kathar, meiphu Dhon Sing Ronghang, Babu Sing Ronghang, Sonju Tokbi, Hemphu Ingti, Khalasi Hanse, Harsing Hanse, Sarsing Hanse, Pranjal Kro, Longkumar Bey, Albert Ronghi atum chetongdun renti. 24 hamphang asong atum kachesong kehai apotsi NNKRA pen songja pomar aphan karcho pusi mei kepha alamthe along tirikam ahin pen pacheta. Birta abangke la-an si kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.